Lero panyanso Voice Box takuleterani uthenga kupita ku wireless ya MBC TV kuwafunsa kuti ndi chifukwa chani programu yani yatimvetse imagona kwambiri ponyoza kapena kulongosola zolephera za chipani cha Democratic Progressive DPP. Kodi ngati chipani cha Malawi Congress Party chili chabwino kuposa DPP, bwanji simukuwauza Malawi zabwino zimene MCP yachita? Kukhala chete kwanu posiyana zabwino za MCP zikuonetserani kuti boma la MCP pansi pa utsogolo chakwera ndi boma lolephera. Chikati kusalephera bwezi mukumakuwa kumakamba zabwino osati deire kumangonyoza chipani cha DPP. Tikali modzi timva uthenga umenewu ndipo akamaliza timati musangochoka mutuze maganizo anu ine kumeza chombelo pompano panyasa Voice Box. MBC dzukani, mukulimbikitsa DPP popanda kudziwa. Anyamata ndi atsikana, Amalawi anzanga, ndiyankhule popanda mantha kapena kukondera, chifukwa nthawi yophimba zoona yatha. Ndili ndi funso limodzi kwa atsogoleri a Malawi Broadcasting Corporation. Kodi inu mukudziwa zomwe mukuchita? Kodi alipo wina wa MBC pano kapena akumvetsera? Ngati alipo, chonde pititsani uthenga uwu kwa Programs Director kapena amene amayang'anira programu yotchedwa Timvetse. Lero kwa nthawi yoyamba ndakhala pansi ndikuonera programu iyi, ndipo zomwe ndinaona zinali zodabwitsa kwambiri. Ngati cholinga chanu chinali kuwononga mbiri ya DPP, ndikukuwuzani pano mukuchita motsutsana ndi zimenezo. Iyi ndi programu ya dziko lonse yomwe imayamba ndi DPP, ikuyenda ndi DPP, ndipo imatha ndi DPP. DPP iyi, DPP iyo. Funso losavuta mwazipani zonse za ndale mdziko muno. Nchifukwa chiyani DPP yokha ndi yomwe mukuyang'ana kwambiri? Kodi simukuzindikira zimene mukuchita? Mukuwapatsa kutchuka kwa ulere, mukuwalemba m'mitu ya nkhani pomwe chipani chanu cha MCP chili mu mdima. M'malo molemba zomwe a President Chakwera achita, m'malo molimbikitsa chitukuko chomwe mumati mwachita, mukuchedwa kungotukwana Jane Ansah. Zoonadi ndi zimenezi zomwe zikukhudza mtima wanu? Ndiwuzeni, kodi kusowa kwa mafuta masiku ano ndi chifukwa cha Jane Ansah? Kodi kukwera kwa mtengo wa shuga kwabwera chifukwa cha Jane Ansah? Kodi anthu akuvutika kugula chimanga ndi feteleza chifukwa cha Jane Ansah? Ayi Malawi, tisiye kudzikhomera tokha m'manja. Iyi sikanema ndi chipwirikiti. Ndikanakhala ndinali mkulu wa ma program a MBC, munthu amene akuyendetsa programu iyi akanachotsedwa ntchito nthawi yomweyo. Pa nthawi imene Amalawi akuvutika, pomwe moyo wavuta kwambiri, inu mukutaya nthawi kuyankhula za chipani chotsutsa m'malo molimbikitsa ntchito za boma lanu. Kapena tiyeni tifunse, kodi MCP palibe chimene yachita chomwe angasonyeze pagulu? Kodi ndi chifukwa chiyani programu yanu yatimvetse yasankha kulimbana ndi DPP nthawi zonse? Ngati yankho yanu ndi kusayankhula, dziwani izi: kusayankhula kwanu pa zomwe MCP yachita ndi kampeni yayikulu kwambiri yothandiza DPP. Mumaganiza kuti mukuwavulaza, koma mukumanga dzina lawo.
Amalawi okondedwa, tikuyandikira chisankho chofunikira mu 2025. Ndikuwuzeni momveka bwino, mapulogalamu ngati yawa ndi ngozi ku demokrasi. Amawononga ndalama za boma, amapusitsa anthu, komanso chachikulu amaonetsa kuti omwe ali m'boma alibe maganizo atsopano. MBC dzukani. Malawi akuyenera mapulogalamu abwino. Tikusowa kanema wa dziko lonse amene amaphunzitsa osati kumangobisa zoona, amene amalimbikitsa choonadi osati chinyengo, amene amawunikira chitukuko osati nkhani za ndale zokhazokha. Nthawi ikupita ndipo pamene inu muli bize kusewera ndale, anthu akuvutika. Choncho ndikubwerezanso, dzukani MBC, dzukani musanachedwe kwambiri. Zikomo. Mulungu atithandize kuona choona osati phokoso, ndipo Malawi athandizike kuposa chipwirikiti. A return to proven leadership.